mani arawng sadang gaw ngut atsam, gun atsam rawng ai hte, myit tu ya hkum du ai, tat tut hkrang shapraw lu ai ramma ten. Myu sha yawng kaba shara wunpawng ramma, yawng a myit mada shara, hpaga lai la lu ai, myu saw mung saw, grau grau wunpawng ramma. Shawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Sara mu mungga ningnan n lu mara ai grai na sai, mungga ningnan n lu mara ai aten tsawmra mi na wa yang, sara mu myit hta grai n pyaw ai. Lai sai shata gaw sara sam mung yu ai, sam mung yu yang mawdaw hten ai wa tsawmra mi jam jau jaw gaw, manu mana sam mung gaw i bat lahkawng ram wa nga kau ai hku rai nga ai. Dai kaw na lung wa ai hte, Myitkyina bai wa du, Myitkyina ga gaw nta shagu gu, tukwi hkyit za nna, a la la la, Myitkyina shagu, nta shagu, n lawt ai tukwi shalawng byin mat wa hku rai nga ai. Sara mung tukwi, masha ni tukwi machyi yang, hkayu n tsai, ahkyak n la hpa zawn n nawn. Sara mu tukwi hkrit ai majaw loi koi hkawm ai wa, koi n jaw kaw nna bai shakap la nna, tsawmra mi machyi jung kau ai hku rai nga. Hkumhkrang ting a hkyeng hkyeng ngan rai manu mana hkrit na zawn re, she kajawng kau ai i, rai timung, hpung masha ni sara hkam n kaja ai hpe chye yang myit n pyaw lawm ma ai. Hpung masha ni akyu grai hpyi ya ai majaw, ya Karai Kasang chyeju majaw sara hkam hkam ja ja mai wa sai. Hpung masha ni mu sara e mungga hkam la mayu ai, sara mungga n hkam la ai grai na sai, grai marit dik sai law, awo n-gup nga mat sai e, mungga grai madat mayu sai law, sara e, mungga she naw n-gun jaw rit law, lam she naw madun rit law, nga nna i, hpung masha ni dan nga wa majaw sara mu grai kabu ai, ya mungga htawn tsun na matu ahkaw ahkang lu la ai majaw sara grai kabu ai. Shinggyim masha ngu ai gaw Karai Kasang a hkrung ai mungga hte n hkawm sa sai kaw na gaw, kaman lila re. Dai majaw mungga hte asak hkrung ai wa asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya ai. Masha lingmai n shatai ai, masha hpe woi awn lu ai wa, Karai Kasang ningbaw ningla shara hta jai lang ai. Masha wa kaw hkoi lu hkoi sha, shap lu shap sha wa n tai ai. Masha wa hpe jaw lu jaw sha ai wa, Karai Kasang tai ai shangun ai. Dai majaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte ma kaji kaw nna htawng, gumgai dingla kuk kuk rai du hkra i, Karai Kasang woi la ai ahkying aten du hkra, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte asak hkrung na matu Karai Kasang gaw ra sharawng awng ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung nga ahkying aten mahkra gaw Karai Kasang a chyeju re. Dai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ra ai lam, chye na shangun mayu re. Karai Kasang a chyeju hpe hkam sha nga ninglen, Karai Kasang hpe chyeju n dum ai wa gaw, du sat du meyang hte bung nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe anhte chyeju dum ging ai, chyeju shakawn ging ai i, asak hkrung nga lam yawng mayawng Karai Kasang a chyeju re. Dai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ra ai. Shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam hta Karai Kasang hkrung ai mungga hte anhte nga ra ai. Mungga ngu galoi ten kaw na mungga hte nga na rai ta ngu shaloi, htaw shangai sa wa kaw nna i, htaw gumgai dingla ahkying aten ngu, htaw Karai Kasang shi de seng ai ahkying aten du hkra, Karai Kasang woi la ahkying aten du hkra, mungga hte nga ra. Mungga hte nga jang, asak hkrung ai aten ladaw mahkra hta Karai Kasang kaw na myi man pa ai chyeju, gumring gumrat ai chyeju lu la ai, ngu nna chye na shangun mayu ai re. Ga Shagawp laika daw kaba 22 daw kaji 6 hta gaw, kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi lam n yit na ra ai, nga tsun ai. Dai majaw gaw, dai ni tinang a asak hkrun lam kawng za mayu jang, shaman chyeju hkam la mayu jang, tinang kashu kasha ni hten za de n du mayu jang gaw, dai ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, Karai Kasang hkrung ai mungga hte sharin yang, dai wa gaw gumgai wa tim, dingla ai wa tim mu lam n yit na ra ai, nga na tsun da lam hpe mu lu ai. Ya ndai Myanmar ယဉ်ကျေးမှု ထုံးတမ်းစဉ်လာ, shanhte na ထုံးတမ်းဓလေ့ e, Myen ni a ယဉ်ကျေးမှု gaw, shanhte na atet ayoi, shanhte na asak aprat hpat masum, garan da lam hpe mu lu ai. Nambat langai gaw, shangai wa kaw na asak 25 ning du hkra gaw, hpaji sharin ai aten, ngu nna shanhte masat ai. Nambat lahkawng gaw, asak 25 ning kaw na asak 55 ning du hkra gaw, ja gumhpraw sutgan arawng aya tam ai aten, ngu nna shanhte ni masat ai. Nambat masum gaw, asak 55 kaw na 70 aten du hkra, lup wa nhkun kata kaw rawng mat wa ai ahkying aten du hkra, shanhte na bada taya e lai za ai atet ayu ai. I, shanhte a makam masham hpe i, hkan nang hkan sa shakut i, shanhte mai kaja hkra nga ai aten rai nga ai. Rai timung, anhte kamsham ai hpung masha ni, Karai Kasang hpe lu ai Hkristan hpung masha ni a makam hte gaw, wa shakap shai, lamu hte aga i, nhtang jaw, manu mana shai ai. Ya Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 6 daw kaji 33 hta gaw, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marit dai, da. Ya bukta bada ni hkam la lam gaw ndai, shangai wa kaw na asak 25 ning ga hpaji tam na n rai, asak 25 ning kaw na 55 ning ga arawng aya ja gawn hpaw hpe tam na, hpang jahtum she shanhte a mai kaja ai lam, garai lam hpe hkaja na matu shanhte tsun ai rai timung, dai ni Hkristan ni gaw n re i, nanhte chyawm gaw da, shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu. Karai Kasang a mai kaja ai lam hte Karai Kasang a mungdan lam, Karai Kasang hpe nampat langai tawn da nna asak hkrung wa mu, rai jang, nanhte tam nga ai ja gumhpraw, arawng aya, malai li laika, hpaji machye machyang mahkra Karai Kasang jaw na re ai, nga na tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam gaw nampat langai Karai Kasang hpe baw tawn jang, Karai Kasang anhte hpe baw bai tawn da wa ai. Ya Hpaji Ningli laika hpe ka ai sara Shawlumon gaw, Hpaji Ningli laika daw kaba 12, daw kaji 1 hta ning nga nga ai. Na a brang ra prat e, na a hpan wa ningsang hpe mu adum nga u. Dai nhtoi ni hpe ngai n ra ni ai, nga nna myit ru myit ra ai nhtoi ni garai n du ai hte, shaning ni garai n ni wa yang da, nang n-gun atsam naw rawng e, na a brang ra prat e da, na a hpan wa ningsang hpe mu adum nga u. Nang ya n-gun atsam naw rawng nga yang, n-ga naw lu shaga nga yang, lam naw lu hkawm nga yang i, Karai Kasang hpe chyeju dum ga naw lu tsun nga yang, Karai Kasang hpe dum mu da, shi a mungdan e dinghpring lam hpe shawng tam nga mu, nga na tsun ai. Ndai Karai Kasang htet da ga hpe tinang n dum ai sha asak hkrung wa rai yang, nang mungkan ga ntsa hta gumgai dingla wa de da, ngai ndai nhtoi ni hpe ngai n ra ni ai law, myit ru myit ra ai nhtoi ni ngai n kam mat ni ai law, n kam nga, n kam pra mat ni ai, ngu ai aten rai n du yang, nang Karai Kasang hpe ya kaw na dum nga na grai ahkyak ai, n-gun naw rawng nga yang i, hkam naw kaja nga yang, Karai Kasang hpe chyeju naw lu dum nga yang, chyeju naw lu shakawn nga yang, naw lu hkawm sa nga yang, Karai Kasang hpe chyeju dum na grai ahkyak ai lam hpe, Hpaji Ningli laika hpe ka ai sara Shawlumon gaw dai zawn tsun ai re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta kaji ai prat kaw nna Karai Kasang hte hkawm sa ai, Karai Kasang hpe baw tawn ai rai yang gaw, tinang a kashu kasha ni hpe tinang mai tsik hta ai, mai kam ai. Ya nkau mi gaw, she gumgai dingla si wa hte ma ni hpe n kam ai i, ning kasha hpe ngai tsik masha nai bu, nga myen gara she bai ga kahkra rai i, n lu kam shi ai. Shanhte hte naw nga ra nga, saw si wa na tet du tim pyi n kam ai ni naw law nga, dai gaw Karai Kasang a hkrung ai mungga n lu ai kashu kasha ni re. Dai zawn n byin na matu ya kaw na tinang kashu kasha ni hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hte atsawm sharin shaga tinang nan mung asak naw hkrung nga ahkying aten hta Karai Kasang hpe nampat langai tawn da rai yang, na a prat, na a kasha prat, na a shumsi shumsha prat du hkra, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya ai. Shinggyim masha gaw shi a atet ayu ai hte shi nga nga chyalu rai nga ai. Nampat langai hta asak 10 ning kaw du hkra asak naw kaji ai ma ni gaw da hpa n chye myit dai. Knowledge ni i, manu mana naw, myen hku tsun ga nga yang gaw i, ne pa ai atet ayu ai re ai da. Machye machyang grai naw yawm ai, hpa tsun, hpa kam, hpa jaw, hpa sha i, mara mu n chye matsing, myit naw san seng dik ai, hpa tsun, hpa kam, gara de shaga, gara de hkan nang re, aten re ai da. Nampat lahkawng hta, asak 10 ning kaw na 20 ning lapran hta gaw, myit hpe wang lu wang lang dat tawn da nna i, nbung gara de bung yang gara de, poi nang lagaw yungnu gara de yawng yang gara de hkawm ai asak aprat re ai da. Sumtsaw sumra tawn da yang hten loi dik ai, dai aten hta hpa n chye myit ai mu, dai aten hta rai nga ai. Nampat masum gaw asak 20 ning kaw na 30 ning lapran re ai. Ndai asak 20 ning kaw na 30 lapran ning hta, grai kam shakya ai aten da lu, grai zet lasau re aten re ai da yaw. Dai majaw ya, anu sha ni gaw asak 20 ning kaw na 30 ning lapran hta shakya ai shaloi, tanat hka, tara tin, tanat hka rut ai shaloi pyi naw gaw, grut, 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 grut nga na rut ai rai timung, asak 30 ning kaw na 40 ning yang tanat hka rut ai nsen naw n na sai, na da jang she grut, grut, grut nga na arut ai rai nga. Ya shabrang ni ma asak 20 ning kaw na 30 ning pran na grai kam set, hkaka kara ke ni, kataw ke ni zen, n di n da, ahpyawp ahpyap rai na, ninghkam lam, lashu lam, ngaw, Jinghpaw mung lam zen na, grai kam pyaw ai den rai nga. Rai timung, ndai nambat mali hta gaw, asak 40, 30 kaw na 40 ning gaw, manu mana n-gun ja ai aten bai re ai da. Shangun sha yang, shangun sha pyaw dik, ngai hkri wa hpun dang mi hta da ya rit nga jang, dang mali manga hta kau da ya aten, ngai hkri wa hka bung mi ja ya rit nga jang, bung nga kru ja kau da ya aten i, manu mana n-gun atsam rawng ai aten, mai shangun sha yang pyaw dik ai aten, n-gun ja dik ai aten re ai da. Nambat manga hta, asak 40 kaw na 50 ning gaw, hpaji machye machyang grai grai kaja ai asak aprat re ai da. Hpa lam dawdan timung, ya hkrak hkrak lamu ga htum shut, bawnu grai zen grai ram ai aten re ai da. Asak manga, nambat 6 hta asak 50 ning kaw na 60 ning lapran hta n-gun atsam lami yawm wa sai da. Hpa galaw na mung, naw n myit mat wa sai i, naw n kam mat wa, hkring la mayu mat wa aten re ai da. Nambat 7 hta gaw, asak 60 ning kaw na 70 ning lapran hta gaw, hkumhkrang ni grai li wa, shamawt shamat ni grai n kam wa ai aten re ai da. Nambat 8 hta asak 70 kaw na 80 ning lapran gaw, lami kam hpa mat wa mayu mat wa sai, kashu ni kasha ni hpe kam hpa mayu mat wa aten re ai da yaw. Nambat 9 hta gaw asak 80 ning kaw na 90 ning gaw, lamu ntsa de mada nna rawt ai aten re ai da. Dai aten gaw lam hkan e hkawm lai jang, ngai shu wa yu rit nga, dwi la na wa dun sharawt la yu nga na i, noi rawt asak hkoi nga hte aga grai chyeju kaba sai, Karai Kasang shaman ya ga, nkau mi lahput kaw n-gun dat na i, ala asak hkoi nga na rawt mat wa aten rai nga ai. Asak, nambat 10 hta asak 90 kaw na 100 ning lapran gaw da, lamu ntsa de mada na asak hkrung ai aten re ai da. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, ndai asak aprat de n du shi yang i, kadai mung shinggyim masha gaw, lani mi dinggrai wa na, dingla wa na hkrai re ai. Dai majaw, tinang asak naw hkrung nga ai ahkying aten, n-gun atsam naw rawng nga ai ahkying aten hta, ndai hpaji ning laika hpe ka ai sara wa zawn i, tinang a brang ram prat de na hpan wa ningsang hpe dum nga u i, nang jam jau ai nhtoi re n du shi yang, nang myit ru myit ra ai nhtoi hpe ngai n ra ni e ngu, nhtoi re n du shi yang, na a brang ram prat hta Karai Kasang hte hkra hkra hkawm sa u, na hpan wa ningsang hpe mung dum nga u, nga na tsun da hte maren, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte anhte ni asak hkrung nga na grai ahkyak ai, ngu na chye na shangun mayu ai. Lai sai ahkying aten hta ndai Pinya ye wunji hawng, ndai hpaji de na usa, Doctor Chyaw Zing gaw, shi tsun da ai ramma prat ngu ai gaw da, asak 15 ning kaw na 25 ning lapran hpe tsun ai re ai da. Ndai ahkying aten hta gaw, kanu kawa hte arau sha nga na hpaji machye machyang hpe tam na, kanu kawa tsun ai hpe naw madat ai i, kanu kawa sharin shaga hpe naw madat ai ahkying aten re ai da. Kashu kasha ni hpe n hten hkra, atsawm sha lu sharin la, lu bik la aten mung, ndai gaw re ai da. Asak 26 ning kaw na jan maw wa sai nga jang gaw, ramma jahpan gaw n lawm sai da. Hpa na ta nga jang gaw, dinghku lam ni, myit maw wa, kashu kasha lam ni lu wa jang i, bungli law ai hte manu mana jam jau ai lam ni rai mat wa i, nkau mi nawku hpung lam hta shakut sha, nkau mi gaw mungdan asuya magam gun mat wa ai aten re ai da. Dai majaw ramma ngu gaw, asak 15 ning kaw na 25 ning lapran hpe madung shi gaw tsun da lam rai nga, ndai dai ahkying aten hta tinang a kashu kasha ni hpe atsawm agawm sharin nna, achyin nna gaw grai ahkyak ai lam hpe e chye na shangun mayu re ai. Tinang a kashu kasha ni n hten za mayu jang i, tinang ramma prat wa, tinang hkum n hten za mayu jang, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte hkawm sa na grai ahkyak ai. Ramma lam tsun wa shaloi gaw, sumtsaw sumra lam, tsawra myit lam hpe n tsun ai gaw n lawt ai hku rai nga, n tsun ai gaw n lawt ai i, tsep kawp nan tsun ra ai. Gara hku mi ramma lam tsun wa jang gaw, tsaw ai ra ai lam gaw tsun shalawm wa ra na rai nga ai. Ya nang nkau mi gaw tsawra myit lam hpe n chye ai. Dai zawn na, wam wam dam dam rai nna i, dai hku na ra ai lam hpe mu ai. Ngai dai hpawt, shiga langai kaw lu hti ai, anum langai mi gaw shi n si shi yang, ala sen mi hte yup na ngu na dawdan da da, ala sen mi hte hkum shan lu kanawn hkra shi shakut ai da, mungkan sara shagu hta hkawm ai i, nkau mi gaw ndai zawn re na, pyaw hkawm ai, lyen hkawm ai, ntsa hta tsap ai ni mung nga ai. Dai majaw, ndai Jun Dung ngu ai wa tsun ai gaw, tsawm htap ai ntsa hta gawde tawn da ai tsawra myit gaw da, tsawm htap ai lam yawm mat wa ai shaloi tsawra myit ni yawng hkra hkyet mat wa ai, nga na tsun ai. Rai na she tsawra myit ngu ai gaw da, shata shagan hte bung ai da, ninghtoi hte bung ai da, dai majaw tsawra myit hpe atsawm chye chye lang jang, tinang a asak hkrun lam hta akyu rawng ai, nga na tsun ai. Ya anhte a sara kaba Martin Luther wa gaw i, kaning nga tsun da ta nga yang, tsabyi woi hte anum ni, yu ngwi shingni mahkawn hpe n ra ai masha wa gaw mana langai hte bung nga ai, nga na tsun. Dai majaw tinang kashu kasha ni mung, tsabyi ni mu ra chye, tsa ni mu ra chye na re i, anum n ra ai mung n nga na re i, yu ngwi shingni de myit shang sha ai ni mung law law nga na re. Ndai ahkying aten hta tinang a kashu kasha ni n hten za na matu, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte atsawm agawm lam madun ya na grai ahkyak ai ahkying aten re ngu nna chye na shangun mayu ai re. Ya ndai English gaw, love, tsawra myit hte seng na ndai atung anung langai hpe sha lang tawn da mu ai. Rai timung, ndai Greek ga hkum kaw gaw hpan mali lang da mu, nambat langai gaw jahkring mi na tsawra myit hpe madung lang tawn da ai. Ndai gaw ya mu, ya saw, ya ra, ya bai hka ai lam rai nga ai. Nambat lahkawng hta ngang kang ai tsawra myit hpe tsun da ai. Nambat masum gaw kahpu kanau tsawra myit hpe tsun ai. Nambat mali gaw, nga sat nga sa madang kaw n yu ai, laika hpaji chye ai n chye ai kaw n yu ai, Karai Kasang a tsawra myit, agape tsawra myit hpe tang madun da ai lam nga nga ai. Rai timung, anhte a ndai Myen ga kaw gaw, hpan lahkawng hpe jai lang ai mu ai. Langai mi gaw 528, 528 tsawra myit hte, 1508, 1500 tsawra myit ngu nna ginhka da ai. 528 tsawra myit gaw, kahpu kanau tsawra myit, kanu kawa tsawra myit, san seng ai tsawra myit re. 1500, 1508, 1500 tsawra myit gaw, sumtsaw sumra madu jan madu wa a tsawra myit rai nga ai. Dai majaw, tinang kashu kasha ni tsawra myit lam hpe atsawm sha chye na ginhka nna asak hkrung na matu mu, kanu kawa ni hta grai lit nga ai. Tinang a kashu kasha ni n hten sa hkra, Karai Kasang a hkrung ai mungga hta asak hkrung nga na, tinang kanu kawa ni nan tsun ra ai. Ramma ni mu, Chyum laika hti akyu hpyi nna, tinang a ramma prat hpe kaja hkra asak hkrung, lani mi na kundung hku a kawa, lani mi na myu a kawa, mungdan a kawa, byin wa na matu ya kaw na, dai hpe anhte ni gaw htawng madun nga ra ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Ya nkau mi laika hpaji sharin shangun ai, myit n lawm ai tsang shi awng hkra n kam hpyi ai ni nga, nkau mi gaw sumtsaw tawn dan na, sumtsaw hpe baw bang nna, dai sha hkam sha, i, dai hku sha na jin le ni nga, manu mana hpang hkrat ai. Ya jan mai kawng kaw na, lu wang gaw, bungli sa galaw ai ya, pat mi gaw rai wa sai ga rai nga, sara mung sha shamai galaw sha wa shan mawt na, mahkre sum nga na lu wang, mahkre sum sa mari ya yu, sara hpe mahkre sum hkying mi na shakau hpraw ni yu na, yu na htap htuk na la wa, yu na mari wa yaw, hpaki ma la wa yaw ngu gat sa ai. Na yi hkying hkum mi chyan na ma de, akaka ya mung gale gale pru wa nna sara gaw grai myit ru sai, he he, singke galau ai le da. Aka shi hkrai ka hkawm yang gaw hpa mung galaw grai na jang she bai galu galu rai pri wa pru wa, hkawm mung hkum bai mari pru wa, shing gaw wa shan kaga yaw hpaki naw bang yu saga na hpaki tam yu yang, hpaki bai n rai nga, ban kya bai rai nga, manam ngu manam dik ai. Lu wang taw nang a hpaki he mari shangun yang me, hpa rai ban kya hpai pru wa n tang yang, he he, nang nta kaw kan n sa ga i, n sa ga ai da. Yu ya kanu kawa ni hta ra ai rai nga, shanhte kanu kawa ni n shangun sha ya, sara shangun sha ya sai. Gat de rai sa mari shangun hkring ga ra yang, shangun rai. Yu, nta gaw sha shamai mung n galaw shangun, kanu kawa ni hta tsawmra ahkyak ai. Dai majaw, nu a sha e, wa a sha e, i, bungli atsawm she galaw ra, sha shamai kat ni sa shangun u, sha shamai ni galaw shangun u, namdum ni kashin shangun u. Ya, dai gaw bungli galaw jang gaw, nam jahpawt, namdum ni kashin shangun ai rai nga. Masha ngu gaw atsawm sha tinang kashu kasha ni hpe bawng ring wa hkra i, tsawm htap wa hkra atsawm sha dai hku sharin ra ai, n sharin yang n mai ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Kasa Pawlu gaw 1 Korinhtu laika daw kaba 13, daw kaji 13 hta, ya chyawm gaw makam masham, myit mada ai hte tsawra ai myit ngu ai lam masum rai nga ai. Rai timung, dai hte hta grau kaba ai gaw tsawra ai myit rai nga ai, nga na tsun ai. Ya chyawm gaw makam masham, myit mada ai hte tsawra ai myit ngu ai lam masum rai nga ai da. Rai timung, dai hte hta grau kaba ai gaw tsawra ai myit rai nga ai, nga na tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham hpung masha ni makam masham ahkyak ai, myit mada ai lam grai ahkyak ai, tsawra ai myit ngu ai lam masum rai nga ai da. Rai timung, dai hte hta grau kaba ai gaw tsawra ai myit rai nga ai, nga na tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni Karai Kasang a tsawra myit lu la jang, makam masham nga ra ai, galoi mung Karai Kasang a mai kaja lam hpe galoi mung myit sumru yu nna, grau nna grau kaja hku na myit mada chye ra ai. Masha wa ntsa hta tsawra myit kaba hte atsawm akawm tawn da nna, tinang asak hkrun lam hpe chye shachyaw la ra ai, chye nga pra ra ai, chye nga pra ai ni matu gaw mungkan ga ntsa hta simsa ai, ngwipyaw ai, shaman ai chyeju hkam la lu ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Dai majaw, ramma prat kaw na sumtsaw sumra tawn wa ai ahkying aten hta atsawm akawm sadi sahka na tawn na grai ahkyak ai. Ya dai lahkawng masum ya ram rai sai, sara hpe, "Sara, oye," ngu htan yang, "Sara, ramma hte seng ai mungga n-gun jaw ya rit le, taw hpa rai," ngu yang, sara ngai na sumtsaw wa, sadi n dung ai, laga numsha ni hte nga hkawm ai, dai re sa na tsun ya rit nga. N dan nga yang gaw, shi hpe mung manu n shadan mat ai bai nga, yang e ngai gaw myit yu sai, dum sai, hpa nga tim ndai wa gaw, yup ra pawng mat sai masha re, hkum shan kanawn mat sai masha re hpe dum sai, dai majaw san sai. Ya nang, na sumtsaw hte raw nga sai n re i, raw yup sai re i, re shara raw yup sai, wa sai jun shata shi ya shana gaw hkrai hpu de gaw wa yup ai ta? Aga, sara gaw grai mau sai. Nang ramma hte Hkristan dinghku ngu ai mungga i madat ga rai ngu yang, madat ga ai. Hkum sai shan hte ramma ngu i madat ga rai, madat ga, a lahkawng raw madat ai da. Tau yu dai mungga pyi jaw madat kau dan na wa raw yup ai katun naw nang zawn re masha ngu tun rawng, kadai zawn re katun naw na rai ngu. Hta mungga pyi madat na dai hku galaw ai. Ya manu n shadan mat sai da. Dai majaw yaw, nkau mi, sara nkau gaw hkungran na ai na, la na ngu na myit tun dan na hare gaw nga, e law, yup u law re, n hkungran shi yang yup ai ngu gaw, nang hpe jahka kau da na matu, chye lan nampat langai lan sai ngu hpe, nang myit hta atsawm sha matsing tawn da u. Nkau hkungran na rai na, la hkat na rai na, raw yup ai rai nga nga, e, galaw, galaw, nang hpe manu n shadan mat na, nang hpe manu n shadan, nang hpe tawn kau da na, pahtama chye lan re ngu hpe dum u. Dai majaw ya dai ni numsha ni grai kamja ai, grai kamja ai, mungga gade tsun di n chye na, sara akyu hpyi ya rit ta, sara baw grai kaba ai, hkawn hten za shi yang atsawm sha mungga madat hkam la, mungga lai shadum jahprang gaw n myit ai, akyu hpyi ya rit ta, nkau mi gaw akyu gade hpyi di n galai shai ai gaw, chyam yu mu law, shinggyim masha gaw n rut n ra kaw na n prut jang, hkaw dahkyaw dalam hpawk hte pre ai re, gade hpyi di n chye na ni, nga ai. Dai majaw dai ni ramma ni hpe ngai grai tsun sai. Tinang a sumtsaw wa hpe lu shangun sha ai, tang tsi gaw mahkawn jet ai re. Mahkawn jet tim pyi gaw, tinang a hkumhkrang n ga pashi yang, dai la wa hpe lani mi hpung manga lang set rit ngu n tsun na, shi grai grai shani jahku let, hti ndang hkra set na ra ai. Hkra tsaw palawng hkrut ya rit, labu hkrut ya rit, hkum tsun, atsawm sha hkrut kau ya, lam kau ya, myi pu tai na nang hpe sa jaw na ra ai. Tsaw hkra sa ja ya rit, hkum tsun, aw pyi n tsun ra nang hpe sa ja ya na ra ai. Rai timung, na hkum shan ap kau sai shani kaw na, tsaw ngai hpe hpung manga lang set ya rit, hkum hkan tsun nang set wa pyi gaw, n ji nna pawt na ra, ngai n rau ai, bungli n rau, htawra de sa ra, nang de sa ra, grai nau shat ai, nang hpe she gwi kanu, hpa ze kanu nga, nga wa na ra ai. Hkaw moi moi gaw nang hpe, nang hkum shan rai n ga pashi, nang hpe grai hka ya na re. Dai majaw dai ni yaw, numsha ni grai chye mu, numsha ni grai chye mu. Tinang gaw Karai Kasang a man hta atsawm agawm Hkristan dinghku de na matu myit mada da rai yang, kaja hkra asak hkrung na matu grai ahkyak ai. Sara e shi gaw, kanu kawa n lu sai jahkrai ma re ai da. Jahkrai ma ni grai myit su sumnung sumdi ai masha nga dai ni, naw n mu ai. Hpa majaw nga yang, kanu kawa tsawra myit n lu la ai majaw re ai. Kanu kawa tsawra myit n lu la ai ma re ai majaw gaw, masha wa kasha hpe tsawra ya na n chye ai, tsawra myit a lam n chye ai, ya tsaw ya ra, ya hkum shan kanawn ya bai kabai kau da. Ngai gaw, grai shadum sai ramma ni hpe, grai tsun sai ngai ya amun hpe mung ngai tsun ai shi, nye a jawng ma rai nga. Aw, jahka kau lu, wun e, n kaja na re law, ngu tsun yang, a, sharang she sharang, n lu la yang she si na zawn zawn, grai hkam sha, manu mana hkam sha, hpang shum ngai tsun n lu, nta wa hpyi da sai nga, hka, kalang bai kahtap yup yup, kahtap bai yup yup rai jang gaw, hka ma gun mat sai gaw, ma gun jang she la sharu kau u, n sharu sat kau na ngu nawk jagrawng ta, yu ya jam jaw tawng nga, yu dai mu jahkrai ma re. Dai majaw kundung hku de na re yang, tinang atsawm agawm, ningrum ningtau lata la ra, kanu kawa tsawra myit atsawm sha lu la ai num hpe ta mu, Karai Kasang a tsawra myit, kanu kawa tsawra myit atsawm sha lu la ai ala hpe ta mu, dai rai yang dinghku pyaw ai. Kanu kawa tsawra myit n lu la ai masha ni, gara kaw tsawra myit a lam n chye ai. Atsawm tsawra ya ra ai, masha wa kasha hpe atsawm agawp maga ya ra ai, tinang a sai jawn tsawra ra hpe n chye ai. Dai majaw dai zawn ai hpe ta na matu grai hkrit ra ai. Ya, Chyum laika kaw yu ai shaloi, Delila ngu wa gaw, Samsun hpe kaja wa tsawra ai n re. Samsun hpe maw sat ai wa rai nga ai. Mali lang ting shi hpe n-gun gara kaw nga nga hkan san hkawm hpang jahtum e, Samsun wa Karai Kasang a ga sadi hpe malap kau da nna, kara daw kau shangun ai i, n kamsham ai tara maigan hte shi nga ai majaw, ate su hte i, hkaw manu mana lasa si hte si ra mu mada ai. Dai majaw dai ni na ramma ni yaw, Samsun zawn n byin na matu, tara maigan num hkum ra mu, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai num hpe lata la mu yaw. Yawsep gaw Ju masha, Hebre masha rai nga ai. Htaw! Masha ni mungdan gaw mayam langai hku dut sha hkrum ai, Puti-hpa wa gaw hkrunlam hkawm ai, grai na sai gaw, dan yang Puti-hpa jan wa mung hpe marit nga dawng gaw, Yawsep gaw ngu, bai tsawm rai jang gaw, ip saw wa hkum sai shan hpe jahpring ya na matu, hkum sai shan kanawn saw, Yawsep gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai majaw hprawng ai. Hpang jahtum e dai mungdan hta i, Hebre masha hpe Karai Kasang nampat lahkawng hkawhkam shara hta tawn da nna chye lang ai, dai hpe myit dum ra ai. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe atsawm agawm, chye na hkawng hkrang ai asak hkrung jang, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ai, Karai Kasang chye lang ai. Dai majaw dai ni, ramma ni, Karai Kasang hpe tsawra mu, Karai Kasang hte hkawm sa mu, Karai Kasang hpe hkrit hkungga jang, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Ningrum ningtau lata na rai yang, KTV kaw hkum sa ta mu, night club kaw hkum sa ta mu, mare naw wam ai masha hpe hkum lata mu, ningrum ningtau lata na rai, gara kaw ta na, nawku jawng kaw lata mu, tinang hpe wenyi lam hta lu woi awn ai wa hpe lata u, makam masham nga wa hpe lata u, Karai Kasang hpe hkrit hkungga wa hpe lata u, re yang tinang kun dinghku ngwi pyaw na re ai. Htawt nanhte ta kung hkawm ai hkan lata la, htawt nanhte shang ban hkawm ai hkan lata la gaw, nang zawn zawn ni sha katut na ra. Dai majaw, akyu atsawm hpyi Karai Kasang ngai hpe ningrum ningtau kaja jaw ya rit, ngai hpe tsawra ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga, Hkristan dinghku atsawm lu woi di ai wa, atsawm sha hpyi tawn da mu i, atsawm sha rai mu, tinang la na rai na rai nga nga hkum hkan sa pak, kachyi mi mu n na ra ai. Karai Kasang kaw hpyi u, shaloi Karai Kasang nanhte hpe grau hkrak, grau kaja ai shaman ai chyeju jaw na re ai, ngwi pyaw ai dinghku mung byin tai na re ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Tinang a kashu kasha ni myit su ai la lu na matu, myit su ai kahkri lu na matu, myit su ai kanam lu na matu, kanu kawa ni kaw grai madung ai, akyu grai hpyi ra ai, kashu kasha ni mungga hte chyoi hkawm sa wa hkra, kanu kawa ni kaw grai lit nga ai, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Dai majaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte tinang asak hkrun lam hpe gawde sa wa ga, ngu nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe ndai mi n-gun jaw ai re ai. Ngam nga ai daw hpe hpang na bat bai matut sa wa na re ai. Dai chyeju kaba sai yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw Hosanna 1145 re ai. Dai hpe sagalung bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Kalang bai bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Grai chyeju kaba sai. God bless you all.